Бу туох быһылааҥҥа киирэн кэлэн баран? Интернеттэн туох хакас Инстаграмтан PlayStation. Ньурба куорат олохтооҕо Уйбаан Инстаграм көрө сытан бэрт чэпчэки сыаналаах оонньуур приставка рекламатыгар түбэһэ биэрбит. Бэрт дьэрэкээнник оҥоһуллубут итиэннэ киһи ымсыырыан эрэ курдук сыаналаах табаар эдэр киһи өйүн сонно тута сүүйбүт. Төһө да сэрэхэчийдэр Уйбаан табаары атыылаһарга санаммыт. Албыннаппат туһуттан табаары илиигэ ылан баран биирдэ төлүүр ньыманы талбыт. Ол да үрдүнэн түөкүттэр хабалаларыгар киирэн биэрбит. Хаччыта при получении аналамын акас таҥас 10 тыһыынча хасар этэ. Анда акаастаабытым. Анда кэлбитин кэннэ ылбытым бастаан ыйаһыннаҕым дуэт. Төлөөбүтүм кэннэ уже арыйан көрбүтүм барыта мыыла сылдьып. Интернет, түлүпүөн нөҥүө түөкүннээһин төһө да саҥа көрүҥ буоллар, манан дьарыктанааччылар дьону албынныыр ньымаларын күнтэн күн сайыннаран иһэллэр. Түөкүннээһин нөҥүө дьон харчытын уоран баран счеттан счетка харчыны быраҕан, суолларын кистииллэр. Маны буларга силиэстийэ уорганнарыгар ньымалар бааллар эрээри, балай эмэ бириэмэ наада. Ата бу 2021 сылга бу үһүс ыйбытыгар уопсайа 5 манны быһылаан таҕыста бу интернет мошенничествотынан. Оттон общай ущерба бу нэһилиэк дьонноруттан 400 тыһыынча курдукка ущербка бардылар. Онтон уосуна эттэххинэ бу билиҥҥи интернет үйэтэ, интернет үйэтигэр олоробут, хаччыбыт барыта ити тугунан электроннайын барар, электроннай хаччыылар буолаллар, барыта карталаахтар дьоннор. Ол иһин үксүн ити өттүнэн, карта өттүнэн үксүн буолар, быһылааннар тахалар, дьоннор ситэри үчүгэйдик билбэттэр, ити сотрудниктар эрийэбит дииллэр, хаһан бар ити сотрудниктар эрийэн бараннар ити номерын, ити картын номерын, кэнникээҥҥи ити специальный код баар дии, итиннэ СВВ диэн ити онно үс код үс цифралаах, ону этэн биэрэллэр. Уонна ити пароль кэллэҕинэ үксүн киирэн биэрэллэр хайдах эрэ төбөлөрүн сүүйүнэн хаалар, дьоннор ити үчүгэйдик быһааран кэсиллэр, хаччыгытын уһуллулар диэннэр, хаччы переводтанна диэннэр, ону билбэккэлэр эрэ киирэн бэйэлэрэ да хаалаллар ыытан бараннар. Көрөллөр, карточкалары хаччыларын устан кээһэллэр. Ото туох дьоннор бааллар да холоро бу маннык мошенниктар бааллар, бу CVV коды этэн биэримэҥ диэн билэр этибит гынан баран ол дөрбүнэн киирэн биэрдибит диэчилэр бааллар да. Оннуктар эмиэ бидден биир киһини киирэ сылдьыбыта. Билэр эрээри кэсит олорон инник заблуждение киирэн хаалар, онно убедии гынан кээһэллэр. Оло кэссээн хайан кээһэллэр, онно ханнык баар сотрудник банка инник пин-код, инник ити нүөмэрин хаһан да ыйыппат. Ити конкретно олох мошенниктар үлэлэрэ инник конкретно кэссээннэр. Онно билигин ити элбэх способтаахтар, хаҥатта хаҥана айа тураллар. Атын киһи атыттан ини хаччы ыытан кээһэллэр. Счетторугар 3-4 тыһыынча түһэн хааларына, о бу мин алҕас эйиэхэ счеккар хаччы ыытан кээстим, бырасыын мин хаччыбын төҥүннэрэн эрэ диэн буолааччы. Онно ол төҥүннэрэллэригэр эми пин-кодпун эттилэр. Ону этэллэр, аа билин төҥүннэриэм ээ аҕа сыппыккын диэн били доверие киирэ алан төҥүннэрэллэр, онно пин-код хаччыларын барытын устан кээһэллэр ол счетторугар баар. Инники эмиэ түгэннэр бааллар. Араастык ньыманнан албыннылар. Ону үксүн ити кырдьаҕас дьоннор эмиэ киирэн биэрэллэр ити пенсияҕытын диэннэр албыннаанар маннык плюс эбилиннэ, маннык хаччы эбиллиэхтээх парольгутун этин диэннэр инник киирэн биэрээхтилэр. Бу дьиҥинэн бэйэлэрэ бу билэр да дьоннор бу сааһы орто хаастаах дьоннор бу били биһи эмиэ бу өттүнэн мошенничество өттүнэн бу дьоҥҥо сэрэтэбит арааһынай бу WhatsApp нөҥүө группалар нөҥүө бу администрация өттүнэн суруктары ыытабыт маннык маннык түгэннэр буолбуттара маннык киирэн биэримэн диэн бу участковайдар даҕаны брошюра түҥэтиллиилэр онно онон барыта иһин биир барыларын сэрэтэ сылдьабыт иһин биир араас били интернеккэ да буоллун иһин биир роликтар бааллар мошенничество өттүнэн хайдах киирэн биэрбэккин диэн ол өттүнэн иһин биир мошенничтар хаҥатта хаҥана туура билэн иһэллэр онно киирэн иһэллэр ону инник атын нүөмэртэн эрийиигэ инник конкретно инник уже ыытылаһыыга уже сомнение бар буолан телефон иин ууран кэһиэххэ наада или сразу ууран баран бу биһиэхэ кэлэн сразу маннык этэҥҥит бу нүөмэр биһиэхэ эрийэ сырытта бу определенный участковыйга кэлэн этиэххэ наада бу нүөмэр эрийдэ хайаата диэн. Оттон туох бу хантан олорон бу эттэххэ диэри үлэлииллэрэ холоро хаха сириттэн дуу хайдах дуу? Ото ити ньыма үксүн туох туох дии саныыбын ити хоҕуруу иһиттэн хайыыр. Ити оло уустук барыта операциялар ардьахай уустук араастан араас счеттарынан ыыталлар. Инник бу биһиэхэ оннооҕор хоторҕаата биир эмиэ туох буола сылдьыбыта быһыылаан. Онно бу хантан Иркутскайтан ыһытан хайыыллар онно Ньурба киитэр перевод хаччыыталлар. Кини картатын хантан билбиттэр, перевод ылалар, онно кини ол переводтан дальше атын, атын киһиэхэ переводтулар. Ону биир киһи тыытылаһар буолар карточканы эдэр ити туохха билин интернет нөҥүө билин займ диэн бар диэ. Займ, быстрый займ диэн. Дьоннор онно ити даннайдарын барытын этэн биэрэллэр. Бу паспордарын ыыталлар, били электроннай былайа. Онно паспордарын ыыталлар. Ол барыта иһинэн хайааннар хин бир хити хин бир интернет нөҥүө хин бир распространение бар. Хин бир ханнара барар хин бир хити. Ол онон хити туһананнар даннайдарын буланнар дьоннуга хити үшө бартын даннайдарын этэн кэһэллэр. Оны кыдьык тааны мин данайым диэн маннар уже итаайан киирэн бараннар итинник ыытан кэһэллэр. Ото бу туох бу маннык дьону хайыырга туохха дьахха бу расследование хайыр ыытарга төһө уустуу оннуттан бу хайдах раскрываемость хайдах инде? Оттон быйыл биһи раскрываемость 38 бырыһыан буолла. Дьиҥинэн адьахай уустук ити барыта интернет нөҥүө сорох туохтар иһинэ киви кошелек диэннэр ити распространение гымматтар даанайдарын иһин хайабаттар итинэ хаччы хайдах хасыыра ханнык счекка барбыта иһин олох биллибэт ити сорох туох ити специальный киви кошелек диэннэргэ ону кинилэр онон иһин хамсыыллар онон хамсанар арааһынай туохтары оҥороллор итиник переводтары счеттан счекка ону хас да киһилээх буолар ону баран ытастаххына ин олор ин ити простой гражданиннар ин булаалар били карточкалары ин бу кэттэххинэ простой диэтэххинэ онтон атын счекка барар үксүн ити хоҕурут түөрүн буолар ону бу мантан бидде иккитэн олох конкретно олох бу булдубут диэтэхпинэ хоҕуру выездтаан бараллар бу мантан ньурбаттан ону тиэннэр уже расследование оҥороллор Ону уустук соҕус буолар. Бааннаттан иһин бир туох запрос көрдүүр буолар. Аа, ити барыта запрос. Бириэмэ төһө барар ити хайырбытыгар? Оттон итин эмиэ эмиэ уустук хине маны простойду тахваккын хине сразу ол запроһун ылаҥҥын хин бир маны судейскай туох киһи личность туга болар ити туох интернет ити туох Сбербанк ити хаччытынан ол иһин барыта уустук соҕус онно барыта хоҕуруу баар буолаллар даанайдара Онон манан эргийэн кэлэр иһин биир. Орточо суут нөҥүө эргитэн хайаан? Суут, барыта суут нөҥүө эргитиллэн барыта кэлэр. Ол иһин итини боростуойдук баран кумааҕынан запрос ылабын диэн баран боростуойдук ылбаккын. Барыта иһин биир үлэлээх буолар. Хайа баҕар буруйу кэһиини утары охсуһууга биир саамай көдьүүстээх ньыманан сэрэтии үлэтэ буолар. Полиция сотрудниктара чуолаан участковайдар сыһыарыллыбыт учаастактарынан сылдьан профилактикаҕа туһаайыллыбыт тустаах үлэни ыыталлар. Дьоҥҥо түөкүттэр албыннарыгар хайдах киириэн биэриэ суохха сөбүн сиһилии кэпсээн, өйдөтөн биэрэллэр. Хас биирдии участковай бу обслуживание административный участогар күн ахсын бу обход участка оҥорор. Онно тахсан бу биһиги хаастаах дьоннор кытары буоллун, эдэрдэр дьону кытары буоллун, сылдьаммыт биһиги туох бу листовка түҥэтэбит, ону бу быһааран биэрэбит. Хайдах бу түөкүттэргэ киирэн биэрбэт туһунан. Ата бу маннык профилактика үлэтин кэмигэр холура бу киирэн биэрэ сатыы сылдьар киһини туохтаабыт түгэннэргэ пааллар да холура ханнара хаччыыта сатыы сылдьар киһини тохтоппут түгэннэр бааллар туһаларын. Бу холобур хаастаах да дьоннор буолун бу участковайдар хас биирдии бэйэлэрин участковайдарын билэллэр, ону бу эрийэн ыйыталаһаллар. Холобур биһи маннык нүөмэр тэрийэллэр, ону хайыахпытын хэбийдэн. Ону холобур биһи быһааран биэрэбит, оччо бу маннык мошенниктарга, түөкүттэргэ киирбэт түгэттэр эмиэ бааллар. Аха дьоҕолор туох чэнни бэлэм биэрэҕитий? Бу холобур биһиэхэ бу эрийэллэр, ону ыйыталар маннык нүөмэртэн эрийэн бу хакаскытын, например, ылын дииллэр диир. Ону биһи ылан холобур бу участковай быһыытынан биһи ылан эрийэн бир кэлиибит. Ону абаш атын сиртэн эрийбит эмиэ буолаллар. Ону биһи бу эрийэн эрийэн бу быһааран биэрэр дьоҥҥо. Бу нүөмэртэн ылата аныскай кэллэҕинэ ылымаҥ, эппиттээмэҥ диэн. Ото бу маннык туохтарга хөрүннээн кимнээх киирэн биэрэллэр орто хаастаах дьон дуо, хаастаах дьон Орто хаастаахтаҕына хаастаах да дьоннор. Бу эдэр эдэр дьоннор үксүн бу социальнай сетка хакаастыыллар. Онтуктарын түмүгэр эмэ киирэн биэрэр түгэннээхтэр. Бу ата хаччыларын экономиялыы сатаан бу хайдах да киирэн биэрэллэр да хайдах да холор иһин биир түөкүн иһин биир кимиэхэ эрэ туохтуур ньымалаах баһын диэн холор кимнэри ымсыырдар хайыр. Аты бу үксүгэр үксүгэр була быһыан өттүгэр охтоллор дьоннор. Чэпчэки чэпчэки өттүгэр экономиялаары диэн хаһар. Итинник чэпчэки докторга уловкаларга эмэ киирэн биэрэллэр. Ньурба улууһугар 2021 сылга баара-суоҕа үс ый иһигэр биэс киһи албыннатан ытыс соттон хаалла. Эмсэҕэлээччилэр уопсайа 400 тыһыынча солкуобайдарын сүтэрдилэр. Манна киһи сөҕөрө диэн маннык түөкүттэр баалларын билэр этибит, ол эрэн бу дьоҥҥо итэҕэйэммит киирэн биэрдибит диэччилэр бааллар. Маныаха киһи биири өйдүөх тустаах, нуучча үс хоһоонугар этиллэринии босхо сыыр сохсоҕо эрэ баар. Ханнык даҕаны баан үлэһитэ карта нүөмэрин, буолаары буолан карта кэннигэр баар CVV коду хаһан да ыйыппат. Роман Савинов, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.